Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Дорооболоруҥ. Өлөнөр үһүҥ муостаны тутар үлэһиттэртэн 70 бырыһыана олохтоох дьон буолуоҕа. Бу туһунан бырабыытылыстыба бэрэдээтэлин бастакы солбуйааччы эбээһинэһин толорооччу Дмитрий Бердников иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, тустаах тэрилтэлэри кытта муоста тутуутун үлэтигэр 2-3 тыһыынча кэриҥэ саха дьонун үлэҕэ ыларга сөбүлэҥ түһэрсибиттэр. Бэдэрээччиктэр билигин ханнык идэҕэ төһө киһи ирдэнэрин испиэһэктииллэр. Бастакы түһүмэххэ тутуу былаһааккатыгар 500 үлэһити ылар былаанныыллар, иккис түһүмэххэ 2200 киһини. Маны сэргэ Дмитрий Бердников Өлөөнө өрүһү уҥуордуур муоста тутуллан үлэҕэ киирдэҕинэ, сууккаҕа 6 тыһыынча кэриҥэ техниканы аһардыаҕа, кыра массыыналар босхо айанныахтара. Онтон улахан уйуктаах техникаларга төһө төлөбүр олохтонорун билигин үөрэтэн көрөллөр, муоста тутуллан бүтэрин саҕана тарыыбы бигэргэтиэхтэрэ. Манан таһынан инникитин муостанан поезд сылдьарыгар табыгастаах гына оҥордоххо сыаната балтараа төгүл үрдүүр диэн Дмитрий Бердников эппитэ. Ойуруотун умулларарга улуустар анал техниканан хааччыллыахтара. Бу туһунан Ил Дархан Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтигэр Якутресурс филиалын саҥа дьиэтигэр сылдьан эттэ. Тутууну улуус бэйэтин суотугар оҥорбута, онтон ойуур уотун умуруорарга тутуллуохтаах техниканы улуустар федеральнай үбүнэн ылыахтара. Тимир көлөлөр баһаары бохсууга сүрүн күүһүнэн буолуохтара. Санатар буоллахха, Ил Дархан ааспыт сылга Дойду президенин кытта көрсүһүүтүгэр уоту умулларыыга үбү тыырыы сөбө суоҕунан хаттаан көрөргө этии көтөхпүтэ. Онуоха президент бу этиини өйөөн федеральнай былаастарга быһааралларыгар сорудахтаан турар. Кыһыҥҥы өрүһүнэн суолу бөҕөргүтүүгэ химическэй эбиликтэри уонна базальтовай утахтары туһанан муус уйуктаах буоларын ситиһэргэ улахан техническэй дабайыылары оҥоруохха сөбүн туоһулуур үлэни Саха сирин үөрэҕин наукатын министиэрстибэтэ уонна Москватааҕы техническэй университет бырайыак оҥорорго былааннастылар. Бауманнааҕы университет специалистара тоһоҕолуулларынан маннык технология көмөтүнэн мууһу 10 төгүл бөҕө оҥоруохха сөп. Ол курдук муус килэркэй буолар итиэннэ хайдыбыт сирдэрин бэйэтэ оһорунар буолуохтаах. Москватааҕы университет устудьуоннара 2020 сылга космос погодатын уонна күнү чинчийэр Ярила диэн спутник оҥорбуттара. Салгыы икки спутнигы оҥорор былааннаахтар манна Саха сирин устудьуоннара эмиэ кыттыыны ылыахтара, өскөтүн табылыннаҕына кыыл таба хамсааһынын үөһэттэн кэтиир буолуохтара уонна муус туругун кэтиир кыах үөскүө. Университеты кытары совместно команда тэрийэммит бэйэбит Сахабыт сиригэр хайдахынан туһала таһаарыахпытын сөбүй бу технологияны диэн кэпсэттибит. Ол түмүгэр оттон күһүҥҥү сылаас кэмҥэ биһиги сөптөөх муус халыҥа турдаҕына эрдэ оҕус суолбутун суолбутунан дьоммутун сыгыбыта таһаҕаспытын таһан киирэн бары теплай. Уус Алдан улууһун киин балыыһата 1905 сыллаахха тутуллан үлэҕэ киирбитэ, билигин эбийиэк хаарбах туруктаах дьиэлэр ахсааннарыгар киирсэр. Маныаха балыыһаны улуус өттүттэн доруобуйа харыстабылын саҥардыы программатыгар киллэрбиттэрэ эрээри, үлэ билигин силигин сиппэккэ, үбүлээһин быһаарыллыбакка турар. Быйылгы сыллаах былааҥҥа да киирбэтэ. Курбуһах нэһилиэгэр балыыһа дьиэтэ 1946 сыллаахха тутуллан нэһилиэнньэни көрүү-истии, эмтээһин үлэтэ миэстэтигэр саҕаламмыта. Билигин бу хаарбах туруктаах дьиэҕэ үлэлиир көҥүллэммэтинэн балыыһа дьиэтэ хонтуора буолан турбут эргэ дьиэҕэ көһөн турар. Үс бөһүөлэгинэн тэнийэн сытар Курбуһах нэһилиэгин сирин-уотун былаанынан 2019 сыллаахха врачебнай амбулатория статуһугар көһөрүллүбүтэ. Онуоха дьиэ-уот ханан да эппиэттээбэт. Тыһыынча кэриҥэ нэһилиэнньэни кытта үлэлиибит. Коллектив эдэр. Саҥа сылаас, саҥалыы оборудованиелаах дьиэҕэ үлэлиэхпитин баҕарабыт. Үлэлиир дьиэбит хаарбах туруктаах, сыл аайы тымныйан иһэр, эргэ. Бу курдук холобурдаатахха, нэһилиэк эмчиттэрэ үксүн кэриэтэ 1905 сыллардаахха тутуллубут дьиэлэргэ үлэлииллэр. Холобура, улууска 16 ФАП баарыттан 6 ФАП хаарбах туруктааҕынан бигэргэнэн саҥа тутуу ирдэниллэр. Онтон 14 врачебнай амбулаторияттан хаарбах туруктааҕынан биллэр 5 дьиэҕэ үлэлии олороллор. Онуоха саҥа тутуллан киирбит дьиэҕэ үлэлии-хамсыы олорор эмчиттэр олус абыраналлар. Аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир сылаас, толору хааччыллаах дьиэҕэ үлэ таһаарыылаах да буоллаҕа. Фельдшерскэй пуунпут ыраас, сырдык, благоустроеннай уонна саҥа ЭКГ аппарат, гинекологическое кресло, стерилизационнай ыскааптар, холодильниктар, мебеллэринэн хааччыллан үлэлии сылдьабыт. Бу курдук атын нэһилиэктэргэ маннык саҥа үйэ хаамыытынан фельдшерско-акушерскай пууннар, балыыһалар саҥардыллан арылла туруохтара диэн эрэлим улахан. Онуоха улуус дьаһалтатын киин балыыһа өттүттэн ыытыллыахтаах тутууларга ирдэниллэр докумуоннар оҥоһуллан, ситэриллэн-хоторуллан доруобуйа харыстабылын модернизация федеральнай программаҕа киирэн уочараттарын күүтэллэр. Биир сүрүн дьиэнэн буолар Бороҕон хабар ортотугар турар киин балыыһабыт поликлиниката саҥардылларын эрэнэ күүппүппүт. Онуоха 2021 сылга үбүлээһинэ ханна да көрүллүбэтэҕэ олус хомолтолоох. Ольга Шепелева, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Дойду үрдүнэн биир сытыытык турар кыһалҕанан искэҥ ыарыы элбээһинэ буолар. Холобура, Чурапчы улууһугар 160 киһи онкологиялаан учуокка турар. Маныаха быйыл улууска доруобуйа ыла биллэриллэн бу хайысхаҕа былааннаах үлэ ыытыллыаҕа. Ааспыт нэдиэлэҕэ аан дойдуга искэҥ ыарыыны утары охсуһар күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн Чурапчытааҕы Прокопий Сокольников аатынан киин балыыһаҕа онкоскрининг кабинетын арыйбыттара. Манна 105 киһи кэлэн доруобуйатын бэрэбиэркэлэннэ, анал хоско уос, кулгаах, айах, сирэй, түөс, тирии чаастарын тас өттүн барытын көрөллөр, итии кэнниттэн туһааннаах анализка, онун таһынан УЗИ-га, ФГДС-ка ыытыахтарын сөп. Анализ биллибитин кэннэ уорбалааһын баар буоллаҕына, онколог бырааска салаллан тиийэҕин уонна тута направление ылан куоракка онкологическай диспансерга утаарыллаҕын. Олунньу төрдүс күнүгэр биһиэхэ улууспутугар доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин былаанынан онкопоезд күнэ буолбута. Онно 105 киһи кэлэн көрдөрүннэ. Бу сыала-соруга буоллаҕына искэн ыарыыны эрдэттэн билэн, эпэрээссийэлээн эбэтэр эмтээн киһи олоҕун уһатарга диэн буолар. Онкопоезд буоллаҕына бу биир эрэ күн буолбат. Онно ханнык баар күҥҥэ дьон кэлэн суруттаран көрдөрүнүөн сөп. Уонна быйыл биһиэхэ компьютернай томограф балыыһабытыгар туруордахпытына, дьоммут бары биһиэхэ обследование ааһан оттон ити искэн ыарыыны эрдэттэн билэргэ диэн буолуохтаах. Сунтаар улууһун Уһун Күөлүгэр бу күһүн саҥа хотону тутан үлэҕэ киллэрбиттэрэ, миэстэтигэр кыстык хайдах ааһан эрэрин улуустааҕы корреспондеммыт билистэ. Силис кооператива кыстык саҕаланыыта саҥа хотону кылгас кэм иһигэр тутан үлэҕэ киллэрбитэ. Агростартап хайысхатынан барыта 5 мөлүйүөн солкуобай көрүллэн 50 миэстэҕэ аналлаах хотону туттулар уонна хаһаайыстыбаҕа саҥа тыраахтыр ыллылар. Саҥа хотон үчүгэй бу. Куһааны кэли. Хиттен ахпыт төрөөн турар. Хиттин ньирэйдээх буолуон уйан бака хаҥа туттаран аҕалаан эрэ. Бака хаҥа төрөөк була ньирэйдэригэр үксүн иһэрдиллэр оҕолору. Кооперативка нэһилиэк ыалын сүөһүтэ турар. Билигин уопсайа 85 төбө баар, ол иһигэр 48 ыанньык уоннааҕыта субайдар. Бу нэһилиэккэ хороҕор муостаах ахсаана сыл ахсын элбии турар, онон эбии хотон тутуутугар үлэ барар. Бу пепимиинэн бу манна нэһилиэнньэ хүүрэггэ көтөр гостууга оҥоронго диэн эмиэ бодобасылан быйыл хүүрдэбит. Уоса биһи нэһилиэккэ хетте хүстан тақа ынах сүөһүлээйик буоллахпытынан онтон түөс сүүһэ ыанар ынах уонна тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар биэс фермер бар КФХ. Ыаммыт үүтү анал астыыр-үөллүүр тэрилтэҕэ туттараллар. Манна үрүҥ ас арааһын бэлэмнээн, нэһилиэнньэни сылы эргиччи сибиэһэй аһынан хааччыйаллар. Билим буолан пока кыһыҥҥы кэмҥэ балтараа ый тохтоон турдубут, онтон бу соторутаата тутан хаалаатыбыт. Иннин билигин уон ньыгынан 16 киһи туттара сылдьар. Ол үүппүтүн былааны онтупут 16 киһибит күн 200-тэн 300 киилэ үүтү тутабыт 300-ни. Пока үлэлиирбитигэр туох барыта условия баар. Урукку холоотоххо хаҥа киирбит буоламмыт. Бу курдук тыа дьоно агростартап граныттан тирэх ылан хаһаайыстыба түргэнник ситэр, сайдар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Бүлүү улууһугар үөрэх эйгэтин бастыҥ үлэһиттэрин чиэстээтилэр. Ол курдук ааспыт сылга оҕону иитиигэ-үөрэтиигэ сүҥкэн кылааттарын киллэрбит учууталлар уонна уһуйааннар иитээччилэрэ дойду уонна республика таһымнаах наҕараадалары туттулар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу тэрээһин үөрэх эйгэтигэр ыытыллар олунньутааҕы сүбэ мунньах иитинэн ыытылынна. Биһи учууталларбыт төһө да ырҕан кэм буолбутун иһин күүстээхтик үлэлээтилэр. Итиннэ буоллаҕына бу сайыҥҥы сынньалаҥы тэрийээһин да буоллун, научнай оҕолор научно-исследовательскай үлэлэригэр үөрэххэ биһиги үгүс ситиһиилэрдээхпит. Итиннэ буоллаҕына бу улуус, улуус республика эрэ таһымыгар буолбакка, бүтүн Россия үрдүгэр уонна бу аан дойду тааҕы таһымнаах күрэхтэргэ кыттаннар биһи оҕолорбут ситиһиилээхтэр. Хаҥа знак. бырайыак оҥорбуппут педагог наставник ведущей школы диэн итиннэ булан биһиэхэ методическай үлэбитигэр көмөлөһөр учууталларга, воспитателларга бу хэттэ бастакы бэлиэбитин туттардыбыт. Республикаҕа биир бастыҥ баай историялаах Мэҥэ Хаҥалас улууһа бэҕэһээ төрүттэммит күнэ улуус төрөөбүт күнүн кытары биир күҥҥэ күн сирин көрбүт сахаттан бастакы академик, саха билиилээх учуонайа Владимир Петрович Ларионов олорбут дьиэтигэр сылдьан олорон ааспыт олоҕун, үлэтин билиһиннэрдилэр. Күн бүгүн дьиэ музей быһыытынан үлэлиир, манна кини тутта сылдьыбыт маллара хараллан тураллар, Салгыы биллэр судаарыстыбаннай деятель Иван Гаврильевич Тимофеев аатын сүгэр Майтааҕы лицей оскуолатын иннигэр Иван Гаврильевич аатын үйэтитиигэ бүүһү арыйдылар. Аны сайын Манчаары оонньууларыгар Бэрдьигэстээх нэһилиэгин 27 тыһыынча сибэкки дьөрбөтө киэргэтиэҕэ киин бөһүөлэк нэһилиэгин дьаһалтата сэлиэнньэ тас көстүүтүн тупсарар, киэргэтэр, көҕөрдөр соруктаах Кырсаада фестивалы олунньу маҥнайгы күнүттэн саҕалаата. Кэрэчээн кырсаада айылҕа кэрэтин туоһулуур, дьолу түстүүр, спорга оҕунан ытыы көрүҥүн көрдөрөр Манчаары оонньуутун талисмана буолбута. Фестиваль чэрчитинэн түөлбэ олохтоохторугар, тэрилтэлэргэ, атыы-эргиэн дьиэлэригэр Бэрдигэстээх сэлиэнньэтин сибэккиннэн симээһиҥҥэ куонкурус биллэрилиннэ. Маннаттан биһиги общественниктарбыт кыттыһабыт диэннэр бэйэлэрин баҕаларын биллэрбиттэрэ. Туспа бырайыактаахтар. Ону таһынан улууспут нэһилиэктэрин оскуолалара кыттыһан 16 тыһыынчаттан тахха сибэккини олордон биэриэхтээхтэр. Уонна тэрилтэлэрбитигэр хас биирдии үлэһит биһиэхэ бу общественнай пространстволарбытыгар сибэкки олордорбутугар көмөлөһөн сибэккинэн эрдэттэн сибэкки олордон биэриэхтээхтэр. Оҕо модельнай библиотекатыгар сибэкки олордуутугар сүбэ-ама биэрэр пуун арылынна. Ону таһынан Флора сибэкки түмсүүтүн уопуттаах сибэккиһиттэрэ сибэкки буорун бэлэмнээн хайдах олордорго бэйэлэрин сүбэлэрин биэрэллэр. Күн аайы эргитэн, урбатан, көрүтэлии сылдьаҕын, сиигин көрөҕүн, сиигэ хайдаҕын, наһаа элбэх ууну чалбаан куппаккын, пульверизаторынан уутун ыстарыаххытын сөп. Билигин кыһын буоллаҕа дии, онон буоллаҕына күммүт уота тиийбэт, ол иһин буолла биһи бу фитолампалары туһанабыт. Холобура, бу таххан иһэр сибэккилэргэ дьэ үрдүгэр киниэхэ сөбүн көрөн фитолампа холбоон биэрэн, оччо кинилэр үүнэллэрэ түргэтиир уонна хаачыстыбалаах рассадалар буолаллар. Бэрдьигэстээххэ 27 тыһыынча сибэкки арааһа анал дьааһыкка олордуллан, миэстэлэрин булан, бөһүөлэги киэргэтиэхтэрэ, симиэхтэрэ. Михаил Матушка Михута, Аделина Тастырова, Иван Клепсов, Бэрдьигэстээх, Горнай. Сарсыарда 10 чааска сахалыы тылынан тахсар сонуммут итинник харыстанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.